Hello guys! Welcome to my vlog. So ngayon, papakita ko sa inyo ang aking mga nadagdag na TV. Ito pong aking Saint Michael. Ayan po yung ginagamit pag merong prosesyon sa pulis. Ayan po siya. Ganda siya, oh, guys. Ganda si Michael. Tapos, yeah. Susunod naman po ay ang Makulada Constitution de Pandi. Yeah. Tapos, susunod niya si Ma'am Carmen. Ito po si Ma'am Carmel, ginagamit lang po yan pag may posisyon. Ito naman pong aking crucifixion. Tapos meron pong isa si Maria Magdalena Dicawi. Yeah. Ito po yung store ko sa ito pong aking isang Vincent Parer GB. Meron pa po isa. Ito po upload. Nay! Sino to? Yung green. Ito? Saint Luke? Oh. Ito pong aking Saint Luke. Bago po yan, Saint. Tapos Santa Monica. Tapos, ngay, sino naman pa? Ay, Saint Barchel. Ito pong aking Saint Barchel. Ito. Nay, sino din to? Hindi ko makilala. Si, Nicolas Tolentino. Ito po si Nicolas Tolentino. Itong aking Rosa Mystica Chibi. Itong aking Remedios. Tapos, Saint Therese. Secret Heart of Jesus. Santo Niño di Pasion. Portabaga. Nazareno, Westo Padre Jesus Nazareno. Ito naman po ang San Lorenzo Luis. Risen Christ of Jesus. San Isidoro Rabador. Yeah, malaki po ito. Ito po. Kita po kayo ay. Sorry.
Yan po. Ito naman po, si Lazalet Chibi. Lazalet po yan. Lazalet. Tapos, si Remedios de Otlot. Yan po dito na po siya. Tapos, Kristong Hari. Mahal na Kristong Hari ng sakaling malitin. Fatima. Si Fatima. With kiss. Ma'am Carmen. Tapos, Perpetual Health. Gustia. Gustia. Divine Mercy. Crucifixion. Mary Health of Christian. San Roque. San Pedro Calungsod. Mga tapos na. Tapos na ba? Hindi pa. Madami na akong santo eh. Meron nang nadagdag. Itong aking Good Voyage. Good Voyage. Ten, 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 ten. Turumba sa Birhen. Turumba, turumba sa Birhen. Matuwa tayo magani. Bawaping sayawin. Ori sa Birhen Maria. Sa Birhen, Bernes na makita ko. Linggo lang inahon ka. Sumayaw ng tuturba. Ori sa Birhen Maria. San Agustin de Baliwag. Nay, sino po to? Nay, sino to? Nay! Nay! Sino po to? Nay, sino pa? Eto, San Catalina. Eto po si San Catalina. Ito po, Saint Martin de Porres. Mapuno na po siya. Yeah. Saint John the Baptist. Ay, the Baptist.
Ten, ten, ten. Padre Pio. Ito po si Saint Gabriel. Yun. Isa pang San Agustino. Guardian Angel. Secret Heart of Mary. San Francisco. Maculada Concepcion de Bandi. Saint Michael of Angel. San Isidro Rabador. Santo Niño di Parada. Saint Martin de Porres. Divine Mercy. Perpetual Health. Bye. Santo Niño de Pera. Resurrection. Saint Joseph the Dreamer. Mama Mary Luma. Mama Mary. Holy Family. Saint Joseph. Santa Rita of Cascia. San Juan Popoceno. Saint John of Mary Vianney. Saint Clare of Assisi. Divine Mercy. Saint Gabriel. Lourdes. Santo Niño Praga. Manawag. Chibi. Blowing Heart. Thank you po. Pagpalain niyo kami na poong may kapal. Thank you po. Bye-bye. Thank you for watching. Santo ko po. Tapos na.